Dziś zabieram was do miejsca, gdzie Bałtyk spotyka się z pustynią, czyli do Łeby. To nie tylko letnia stolica Polski, ale także miejsce pełne historii, niesamowitej przyrody i zaskakujących ciekawostek. Zaczynajmy! Dzień dobry, moi kochani, dzisiaj jedziemy sprawdzić, czy warto odwiedzić Łebę. Oczywiście, jak to przy moim szczęściu zaczęło właśnie padać. Ale co? Jedziemy. No więc wyjechaliśmy właśnie ze stacji, mamy już odhaczony także sklep, także już ruszamy do Łeby. Nawigacja pokazuje, że będziemy za niecałe 2 godzinki, także lecimy. Hello, Liza. How do you do? I'm writing you a letter. I hope it reaches you. I know it's been a long time since you heard from me. I'm still kicking around here in Tennessee. No witam was tym razem już ze stacji PKP w Łebie. No i nasz następny przystanek to śniadanko. Pierwszy wypadzik samemu. Gadanie do kamery samemu jest mniej komfortowe niż jak ktoś jest obok ciebie. Wtedy wydaje ci się, że jesteś mniejszy tłokiem. Jesteśmy w restauracji Chodu Tu, a na śniadanie wjeżdżają takie śliczki. Ale wiecie, jaki jest problem z tymi nadmorskimi miejscowościami wszystkimi? Że tutaj, bo ja ogólnie wolę jeździć poza sezonem, nie? To jest jakby, dla mnie to jest jasne. To jest mega spoko, że no, nikogo tu nie ma, oprócz tam 3 panów, którzy łowią sobie rybki aktualnie. No i problem jest taki, że na przykład jakbyś chciał sobie wynająć rower, to musisz dokładnie sprawdzić, czy jest otwarte. No ale tak, nikt nie odbiera, kiedy dzwonisz, a na Google masz, że jest otwarte. No ja mam takie, no dobra, no to podejdę, sprawdzę. Bo w sezonie oni też nie odbierają, w sensie często. No i oczywiście poszedłem, no i zamknięte oba miejsca. Także to jest taka jedna bardziej z irytujących rzeczy w tych nadmorskich miejscowościach. Ogólnie to cała podróż zajęła mi ponad 2 godziny. Musimy się wyrobić w 2, ale też były korki. Mam nadzieję, że jakoś mega nie trzęsie, chociaż wątpię. No i co, jesteśmy w Łebie. Za niedługo będziemy odbierać pokój w hotelu, także na razie nie gdzieś tutaj się kręcę. Później pewnie pojedziemy na Wydmę. Pogoda jest ogólnie, no nie ma słońca, ale jest mega ciepło. W ogóle praktycznie nie wieje za bardzo, także jest naprawdę mega pogoda. Ogólnie poza ludźmi, którzy tutaj pracują, to mijałem może... Także widziałem, że to przyjezdni to z 5 osób, a jest dzisiaj 16 kwietnia. No i generalnie tutaj widać, że trwają cały czas przygotowania do sezonu. No i wszędzie koszenie trawki, poprawianie jakichś rzeczy i tak dalej. Teraz polatamy trochę dronem, przejdziemy się plażą do zameczku i wtedy idziemy na hotel, żeby go odebrać. A potem jedziemy na Wydmy. Zamek Neptun w Łebie to zabytkowy budynek położony tuż przy plaży, który powstał na początku XX wieku jako luksusowy hotel i dom zdrojowy dla kuracjuszy z Niemiec. W czasie II wojny światowej obiekt został przejęty przez niemieckie wojsko i pełnił funkcje militarne. Po wojnie długo niszczał, ale w latach 90. przeszedł renowację i znów zaczął działać jako hotel, zachowując przy tym historyczny klimat i nazwę nawiązującą do boga mórz. Dobra, wróciliśmy z plaży.
Teraz chwilę pochillowaliśmy sobie w parku, a najwyższa pora iść odebrać hotel i wtedy lecimy na Wydmy, drodzy Państwo. Ponagrywaliśmy trochę zamek, ale ja znowu jestem w tym parku, bo mnie trochę zauroczył. Tu obok jezioro Obędziego, czy jakoś tak. Jest spoko. Tak na dzień dzisiejszy wyglądają ceny za parking. A teraz lecimy na Wydmy. Słowiński Park Narodowy to jeden z najcenniejszych i unikatowych parków przyrodniczych w Polsce. Został utworzony w 1967 roku. No i jestem właśnie na szczycie wieży widokowej, przy samym parkingu do Słowińskiego Parku Narodowego. Parking jest płatny, ale wstęp do maja jest bezpłatny na teren parku, także zaraz idziemy na Wydmy. Od 1 maja do 30 września za wstęp do parku trzeba płacić. Obczajcie sobie widoczek, jest całkiem spoko. Myślę, że fajnie. Ta trzcinka się tutaj prezentuje. No i też mega właśnie duży plus dla mnie, że są tutaj te ławki, bo często są to takie wieże widokowe, no i nie ma na nich ławek, a to mega fajne spociki są, żeby sobie przysiąść, popodziwiać, pooddychać, bo to też jest właśnie taki wyjazd dla mnie bardziej niż pod kanał, żeby sobie trochę odpocząć. O, ale blisko przeleciały. Dobra, lecimy dalej. Słyszycie? Niesamowita zajawka tu przyjechać w takim okresie. Oj. Niesamowita zajawka tu przyjechać w takim okresie, gdzie przyroda się budzi. I wokół mnie, oprócz lasu i śpiewu ptaków, nie ma nikogo. Ciekawe jak na Wydmach, bo ogólnie meleksy kursują przez cały rok. Znaczy no może wiadomo, tam w śniegu to może nie. No ale widziałem, że jeżdżą teraz, więc zobaczymy. A w lesie nade mną koncert. Dobra, lecimy na Wydmy, bo musimy się wyrobić na zachód słońca na plażę. Czyli mamy no prawie 4 godziny, ale jeszcze jakiś obiad i tak dalej. Także zapraszam Was na wycieczkę na Wydmy. Szybkie spostrzeżenie ogólnie. Idę już tutaj, no z godzinkę myślę, że idę. Właśnie pierwszy raz słyszałem język polski. Mamy to. No miałem tak z 10 grupek osób. No i większość to po niemiecku, nie? Także pierwszy raz słyszałem jakie ładne drzewa. Pierwszy raz słyszałem polski. Patrzcie jakie drzewka. No dobra, nieważne. No, a tak ogólnie to największym game changerem tej wyprawy jest ten pasek. Dlaczego? Ponieważ gdy chcę sobie wyjąć kamerę, robię tylko pstryk i wyciągam. A wcześniej na poprzednim pasku musiałbym albo ściągać cały pasek, no albo go odwiązać, co byłoby kompletnie bezsensowne i zabierające tyle czasu, że no masakra. Tutaj robię tylko pstryk, pstryk i mam kamerę wolną. Co jest mega ekstra super. I to jest mój najlepszy zakup w tym roku. Tak mi się wydaje. Oprócz samej kamery oczywiście. Także tak, takie moje przemyślenia podczas tej podróży po lesie samotnej, niesamowitej, epickiej, niesamowicie epickiej. Właśnie dotarliśmy do wejścia na Wydmy. Jest tutaj pełno stojaczków na rowery, ale niesamowity widok to ten, gdzie dosłownie las zostaje pochłonięty przez piasek.
Czaicie? To jest górna część drzewa. Ruchome wydmy. Lecimy na tą polską pustynię. Kulturalnie odłożone pod kasę. No nie wiem, czy tak kulturalnie, no ale pokazujemy, jak jest. Dobra, lecimy tam do góry. Pomyślicie sobie, taka mała choineczka tu rośnie. Ale to jest szczyt drzewa. To drzewo ma, nie wiem, 6 metrów i zostało pochłonięte przez piasek. Wydma Łącka zawdzięcza swoją nazwę wiosce, którą zasypała, czyli Łączce. Ze szczytów Wydmy rozpościera się widok na jezioro Łebsko oraz na Bałtyk. Wydma potrafi przesuwać się rocznie o około kilka metrów, pochłaniając przy tym wszystko na swojej drodze. No i oto jesteśmy na szczycie Wydmy. Jak w górach, wysoko. Tam jest jezioro Łebsko. Z tej strony jest tam dalej Bałtyk. No totalna pustynia, nie? Niesamowite. Mam 3 kilo piasku w butach. Mam taką rozkminę. Co więcej przenosi piasku? Ludzie czy całe to zjawisko? Ale wieje tu dosyć mocno. Mam nadzieję, że nie słychać na nagraniu. Dobra, lecimy z powrotem. W ogóle patrzcie to, tutaj Sahara, a tam jest dosłownie bagnisko. Bagno, rozlewisko. Nieźle. Pewnie i tak pochłonięte zostanie. Nice. Ogólnie spacer jest mega przyjemny, ale protip jest taki: weźcie rowerek, bo inaczej potrzebujecie ze 4 godziny, żeby dojść, ogarnąć się, zrobić jakieś zdjęcie, pochodzić po Wydmie, coś tam. Zdecydowanie weźcie rower. Polecam. No chyba, że tak jak ja, nie macie takiej opcji, bo zamknięte wypożyczalnie, a swojego bym nie załadował, bo to grat. No to wtedy z buta, ale no to zarezerwujcie sobie dużo czasu. Ja mam wątpliwości, czy uda mi się wyrobić na zachód, bo słońce już złote. Ale lecę. Ale fura tam stoi. Jezu. Ale fura. $36 za parking. Jezus Maria. Wypuść mnie. Najdroższy parking w moim życiu. Najdroższy. Ale jedziemy do hotelu. A potem na kolację. Coś tak patrzeć, na trzcinę się popatrz. Dobra, podjedzone w chacie u rybaka. Całkiem smaczna rybka. A teraz zapieprzam, żeby załapać chociaż trochę na jakiś zachodzik słońca. Chociaż trochę za długo żarłem. I teraz może być ciężko. Sprawdźmy, czy mi się uda. Chociaż nie sądzę.
No więc takie oto widoczki. Ja oczywiście nie zdążyłem na ten zachód, także lecę na hotel. A my widzimy się albo na hotelu, albo jutro w drodze do Ustki. Siema. Łeba kusi szeroką piaszczystą plażą i spektakularnymi ruchomymi wydmami Słowińskiego Parku Narodowego. Zamek Neptun przypomina o dawnym uzdrowiskowym charakterze miasta, a nadmorski klimat dodaje wakacyjnego uroku. To idealne miejsce na relaks, bliskie spotkania z naturą i letnie przygody. Warto poznać historię Łeby, tak samo jak warto subskrybować ten kanał i zostawić łapkę w górę. Zapraszam na kolejne odcinki.